Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita pelajari lagi pelajaran haji. Jenis dam yang keempat, dam yang terakhir. Artinya 3 jenis dam sudah kita pelajari dan sudah cukup terangkan. Cukup ulang lagi balik. Yang pertama, dam tartib dan takdir. Yang kedua, dam tartib dan ta'dil. Yang ketiga, dam takhir dan ta'dil. Dan hari ini kita akan pelajari dam takhir dan takdir. Kita lihat pengertiannya. Dam takhir ialah denda yang diserahkan kepada orang yang membayar untuk membuat pilihan. Cikgu takhir ini dalam bahasa Arab, Melayunya ialah pilihan. Artinya kita boleh memilih di antara beberapa jenis dam yang didenda yang ditetapkan oleh syarak. Yang seterusnya, dam takdir. Pengertiannya ialah denda yang telah ada ketetapannya dari syarak. Takdir ini sudah ditetapkan oleh syarak, oleh agama, oleh Allah. Artinya dia boleh kita ubah-ubah. Kita cuma memilih saja mana satu. Indah boleh tani ubah-ubah. Anda boleh ubah-ubah saja dam tersebut. Okey. Lihat sana. Sebab dam takhir dan takdir. Ini di antara kesalahan-kesalahan yang kita buat semasa kita berihram sama ada haji ataupun umrah. Kita lihat yang pertama, titik pertama, menggugurkan rambut. Ini menggugurkan rambut ini dengan sengaja lah. Kalau kata misalnya bersyampu, kemudian tergugur sendiri atau dapat. Ini sengaja mengugur rambut, mencabut rambut. Yang kedua, mengerat kuku, memotong kuku sengaja dalam masa pakaian ihram itu. Yang ketiga, memakai pakaian yang menutup kepala atau pakaian berjahit bagi lelaki, dan menutup muka atau bersarung tangan bagi perempuan. Dalam masa kita berihram itu jangan memakai sarung tangan perempuan, jangan menutup muka. Cuma tujuh laki-laki dalam masa berihram jangan memakai pakaian yang berjahit serta menutup kepala. Jangan ditutup kepala tu, biar tak terkena panas. Kalau perempuan dapat pasal batalkong anang sudah pakaiannya. Cuma jangan ditutup muka saja dan jangan bersarung tangan. Yang keempat, memakai minyak pada rambut, kepala atau janggut. Kalau bagi lelaki, kalau sudah kebiasaan, dikira lelaki ataupun perempuan juga, kalau sudah biasa memakai minyak, jangan lagi dibuat balik-balik semasa memakai pakaian ihram. Jangan tadi dipakai. Ingat itu cuma tujuan dengan janggut. Yang kelima, memakai bau-bauan pada badan atau pada pakaian. Siapa suka biasa makan minyak wangi itu, kalau sudah berihram jangan lagi dipakai. Jangan dipakai dulu, sabar, anda batah. Okey. Yang keenam, melakukan perkara-perkara pendahuluan bagi persetubuhan. Perkara pendahuluan persetubuhan itu seperti berpeluk, cium. Itu contohnya. Jadinya jangan tadi buat dulu. Sabar. Tahan iman itu dulu. Yang ketujuh, persetubuhan sesudah tahallul yang pertama dan sebelum tahallul yang kedua. Kita sudah belajar kan tahallul awal, tahallul sani. Artinya dia sudah mengerjakan tahallul awal, artinya dia melakukan persetubuhan. Persetubuhan sesudah tahallul yang pertama, tahallul awal. Sebelum lagi mengerjakan tahallul yang kedua. Tahallul sani. Jangan dulu bersetubuh. Yang ke-8, persetubuhan yang merosakkan haji atau umrah. Arti ini pun persetubuhan. Persetubuhan yang merosakkan haji atau umrah. Artinya melakukan persetubuhan
bukan time-time macam mana ni, time tahallul awal tu bukan. Macam hari-hari macam masa indah mengerjakan itulah maksud cikgu. Tani waiting kan menunggu itu ini, menunggu ke Muzdalifah, ke Mina, melakukan persetubuhan itu. Kalau boleh jangan dulu. Inilah 8 perkara yang boleh menyebabkan tanis, dam takhir dan takdir. Apa tuh kesalahannya? Apa yang dendanya yang ketani mesti bayar? Lihat sini nih. Yang pertama, menyembelih seekor kambing atau bersedekah 3 gantang makanan kepada 6 orang fakir miskin, yaitu setengah gantang bagi tiap-tiap seorang, atau berpuasa 3 hari. Artinya ini kesusunan nih. Agama Allah sudah menetapkan nih damnya nih. Cuma kata ni kalau mampu buat yang pertama, kalau nak mampu pilih yang kedua, kalau nak mampu juga pilih yang ketiga. Itu maksudnya takhir, pilihan. Takdir ni denda yang sudah ditetapkan oleh Allah, oleh agama kata ni. Okey. Perkara-perkara lagi mengenai dengan penerangan hukum yang berkaitan dengan dam takhir dan takdir ini. Okay, lihat yang pertama, tempat menyembelih dan membahagikan dam. Kalau orang yang melakukan tadi kesalahan yang 8 itu, di mana ketanikan membayar. Yang pertama, tempat menyembelih dan membagikan dam. 1 titik, wajib dam itu disembelih dan dibagi-bagikan di tanah haram. Tanah haram, kawasan tanah haram dibagikan. Masa tadi menyembelih itu tidak sah jika dam itu disembelih bukan di tanah haram. Kalau tempat lain indah sah, mesti juga di tanah haram. Tidak sah daging yang disembelih itu dibagi-bagikan bukan di tanah haram. Indah juga sah daging-daging itu dibagi-bagikan bukan di tanah haram. Artinya kalau ketani indah sembelih di tanah haram dah juga sah. Kalau ketani bagikan daging-daging tadi itu, walaupun mula-mula tani sembelih di tanah haram, kemudian daging itu kamu bagi-bagi bukan di tanah haram, pun tidak sah juga. Faham tu? Kemudian tidak sah makanan yang dijadikan ganti bagi sembelihan itu dibagi-bagikan bukan di tanah haram. Artinya di sini semua ceritanya tadi itu mesti ketani menyembelih binatang sembelihan itu di tanah haram dan dibagi-bagikan juga daging-dagingnya ataupun yang diganti makanan itu juga di tanah haram sahaja. Itulah poin pentingnya. Jangan di tanah yang lain, artinya bukan di tanah haram. Okey, yang kedua titik, wajib dam ihsar, yakni tertegah menyempurnakan haji atau umrah itu disembelih pada tempat yang tertegah dan dibagi-bagikan daging atau makanan yang menjadi gantinya di tempat itu juga. Di mana kamu tegah, di mana kamu kena tegah, di sana kamu menyembelih, di sana juga kamu membagi bagikan daging-daging ataupun makanan tersebut. Faham tu? Tidak sah daging atau makanan itu dibagi-bagikan ke tempat lain kecuali kepada tanah haram. Artinya indah sah juga kamu membagi daging atau makanan ke tempat lain yang bukan tanah haram. Artinya ketani mesti membagi daging atau makanan itu di tanah haram. Faham tu? Okey. Yang kedua, masalah sana tu masa bagi sembelihan dam. Masa bagi sembelihan dam tidak ditentukan masa bagi sembelihan dam itu, bahkan ia terserah kepada orang yang kena membayar dam itu. Artinya masa tu tidak ditentukan bila-bila masa. Yang penting kamu ada masa lapang, kamu lakukan sembelihan dam itu. Yang ketiga, tempat tanah haram yang afdal bagi sembelihan dam. Tempat yang afdal, yang utama. Tempat tanah haram yang afdal bagi sembelihan dam haji. Dam haji ialah di Mina. Tempat tanah haram yang afdal bagi sembelihan dam umrah, ini umrah, ialah di Marwah. Ingat itu kemudian wajib umrah. Wajib umrah di sini
ada dua. Satu, ihram pada miqat. Yang kedua, meninggalkan perkara yang haram semasa berihram. Artinya kalau umrah cuma dua saja. Niat, pakai ihram. Kemudian yang kedua, tinggalkan perkara-perkara yang haram. Katanya pakai ihram sudah kan? Jadinya kalau saya pakai ihram, jangan dilakukan perkara-perkara yang haram. Kalau kamu lakukan perkara haram, denda yang tadi saya terangkan itu, itu dendanya tuh. Memotong kuku, memakai minyak rambut, menggugurkan rambut dan sebagainya tadi. Ingat itu. Itulah mengenai dengan tajuk dan takhir dan takdir yang dapat cikgu terangkan. Harap-harap dari hasil yang cikgu terangkan itu kamu paham dan saya kamu paham. Kalau tidak paham apanya cikgu, WhatsApp cikgu secara private. Oke, sampai sana dulu. Wallahu alam bisa sawab. Terima kasih.